Joto no lamchok se lasa o Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no. Kma mi khe tini ni khupo le bangma being, Facebook, WhatsApp, bibhinno news rao, newspaper rao, YouTube channel rao wo sa ha. Are pho ang tini tre ma saphimo khe kma hing khe, je Chakma hing ye ong tongnai rao bari khe ye, brang tini yo, gyan burdi chumo bai khe tong chung nuh wo Orissa state yo, SDM keha officer Diman Chakma hing ye nai, bini bung no tak kha taoh wo, sorkar bai khe sikhouh amo le 47 lakh hing chung mai ou, zaga zaga khe bo 57 lakh abo dei khe ye, bini kasa ye tong ou. Bodei khe ye bung rang ni tui ye kelenkari tongmo no, bari khe ye deso manang wo ksaih ye, ha manang wo ksaih ye tong ou, hatheh boi hatheh boi yo ksaih ye tong ou. Bari khe ye krima suh se, tini officer ongphi pho, bodei khe ma bai bung krung ye tongmo rao le. Are bo ye tini yo, newspaper rao pho ka ye bini suspend ni baoh panda pho zai khe khekouh ye tong ou hing ye chung ma siri phi ou. Akhe chini Tripura hatheh ni khe bo Gumti yo chung nuhphi ou, bung sahang betha khe officer ong ye torlai phi ye, keha no pho response ri ya khe ye ongthamo pho nuh ou. Bodei khe se tini yo kormo mtui ni, jati sahka wo officer ongmo rao le bodei khe nuhphi ye tini yo tong ou. Are bo ye bo Diman Chakma hing yagmo ma le, bari khe uanama suh se, ma mi hing khe bung taoh wo 47 lakh se bini thing yo mai yagmo ong ha hing khe, skang pho joto suh mai yama le bsa ong ha, sapai ye pho lama ya. Khe taoh wo mai yagmo jora wo sa suh pho mai ya khosni skang wo tre bung brekhe ye suh jora khe ye, rangkhau poicha ni khaoh bai brekhe tang ye tong ha. Bari khe uanama suh se, bari khe chomotkar se, bodei ma khupo rao no chung khna ye nai hing khe, rangkhau poicha ni tui ye, officer ongphi pho bini, bkhang bai choung ye tongma rao le kroi kha ong ye thanng ou. Nai di, bodei khe se ong ye tongmo. Are bo ye officer ong pho nini tangmarma bai nini maimar no tong khe, chung abo ojon no chung thaoh ye tongnai. Bari khe ye chung abo khaoh bai hingmo ni sahka hingmo ong ye thanng khe, bodei khe khaukchoima souhphai ye thanng ou. Saoh thoi pho no kaukma thoi ya kha ong ye thanng ou. Srai srai khe nang nuh khna bo newspaper rao pho aini, sammo khe ri ye toimo Bangla pore mai nai rao le boro wo pore ye naimaimo khe no nuhphi ou. Himba nang naipaimo pho no ongmai ou, bo khupo no, akhe bo kauma no bangma brouh si ha, are pho no ang tin tin khnaih khnaih hingmo bai khe, jora mai ya ni baoh panda wo, sakmai ya ong ye thanngmo ni baoh panda tini se jora maimo bai khe, tini se ang bo nang joto buskang wo bo Diman Chakma ni khupor tini se ang nang buskang wo tuibi ye tongsi ou. Khakchang ha Rajaha ni Khupo channel bai tre nang krung ye tong di.